Спорт тематын салҕаан бүгүн биһиэхэ бэрт интэриэһинэй ыалдьыттар кэлэн олороллор. Ол курдук дьэ Алексей Дьяконов, Саха Республикатыгар Лазергат ассоциациятын президенэ, уонна Игорь Фомин, Саха биатлон күрэҕин тэрийээччи үтүө сарсыарданнан. Үтүө сарсыарданнан. Бастатан туран биһи көрөөччүлэрбитигэр өйдөтүөх хайыҥ бу биатлон, лазертаг дьэ туох сыһыаннаахтарый, бу туох хамсааһыный? Бу лазертаг диэн оборудование буолла туттар военно-спортивнай туттууга туттабыт оонньууларга уонна күрэхтэһиилэргэ уонна биир основной хайысхабыт спорт буолар биатлон. Биатлоҥҥа буоллаҕына лазернай винтовкалар туттабыт, любительский биатлон диэн буолар. Ол чэрчитинэн биһи ол бу бэһис-алтыс этапка Рупольдинг Германия, Анхольц Италия баран кэллибит. Хаха иһигэр көрдөрө, билиһиннэрэ, айыннара популяризациялыыр, биатлон популяризациялыыр чэрчитинэн Бараммыт бу ыалдьытаан кэллибит, автограф хомуйан, маннык бипкалар дииллэр, спортивный билэр дьоннор билэллэр уонна бу Мартен Фуркат диэн бэҕэтэ эмиэ билэрги полоди, лидер, инники лидер. Оннук кинигэтин ыламмыт бэйэтигэр оннук автограф татаммыт аҕалан олору биссиһиннэр аҕаллыбыт. Аты егер бу улахама булах аҕаллыгыт тибиэ. Бу булахпын биһи антах тиийэн бараммыт уже пресс-центрга үлэлээбиппит. Миг зонаҕа эмиэ доступтаах этибит. Ол иһин хас күрэхтэһии кэнтин аайы эбэтэр көрүстэхпитин аайы улахан спортсменнары көрсөн автографтарын хомуйан манна биһи сахабыт сахабыт сиригэр саха биатлонун сайыннараары, рекламалаары барытын автографтарын хомуйбуппут. Онно бу көрөргүт курдук стартовай номердарын бэлэхтээбиттэрэ. Биһи уже көрөн билэн хайаан диэбит Бу хаартыскаҕа көрөбүт дии. Ити хаартыскаҕа Мартен Фуркат уонна Симон Фуркат тураллар. Бу французскай болельщиктары кытта тэҥҥэ түспүппүт. Бу Себастьян Самуэльсон, Швеция улаханнык биллэр киһи. Бу Норвегия, Марта Улсбю, то есть улахан бу Союз биатлонистов России президена. Ону кытта көрсүбүппүт, бу биһиги лидербыт Александр Логинов. Бу биатлон көрүҥэ хаха иһигэр төһө сайдыы диэханыгыты, Оксана бу хамсааһын хайда быһыылаах. Билигин бу кыһыҥҥы ойууларга биир оҕобут биир нэдиэлэ қалла диэххэ. Түгэнэн туһанаммыт ол Николай Максимов уол Амматтан төрүттээх уолу 16 аастаах уол хитиилээхтик кыттан иккис миэстэ буолла. Индивидуальный гонка онон эҕэрдэлиибит. Кини дьонун эргэтин Амматын бары бүтүннүү республиканы эҕэрдэлиибит. Бу улаанам туох Бу старт мастарт мастарт старта бары отут хаамый күүстээх биатлонистар отбордунан кэлэллэр. Бу дистанция уонна бу хаамый күүстээх спортсменнар манна стартыыллар. Улахан тэрээһин буолар эбит бу биир көрүҥ. Бу биир лидер, билиҥҥи лидер. Кубок Кубок мира лидера аны Йоханнеһы көрсөн эмиэ Саха сиригэр приветте тириэрдиэн дуо болельщиктарга дьэппитэр күлэ-үөрэ сөбүлэспитэ тириэрдибитэ. Инники эмиэ соцсетьке көрбүккүт буолуо, ыыппыт Инстаграмҥа иһин тарҕаммыт эмиэ. Оксана билигин күн бүгүн төһө киһи дьарыктанар? Билигин помещениебит пока ыарахан хос вопростардаах билигин караки уонча кыһыҥҥы өттүгэр уонча киһи буолар, ата хайан арыйар бит хайан таһажлаххабыт. Сайын ханна эрчиллэҕин? ЮНЕСКО, в основном ЮНЕСКО. ЮНЕСКО дьарыктан стадион. Манна сааһыттан тутулуга суохтаах. Любительский биатлон диэн улин ким баҕалаах хаастаах да буоллун, эдэр буоллун, оҕо буоллун. Биһиги буоллаҕына 15-16 хаастартан улаатыбыт, потому что винтовканы туталларыгар илиилэрэ эмиэ уһун буолуохтаах. Бу түһэ сада кэлэн ылдьыттаабыттар махтанабыт, инникитин эһиэхэ сайдыыны, үүнүүнү баҕарабыт.